Assalamu alaikum bái bondú ókkol. Toi keén asó beggún? Acá gorír bái bondú ókkol beggún bála asó. Toi aijja añáráre ekkán selunor mazé invite goijjé, ze selunor nam óilde Baccá Hair Cut. Toi añáráre dósto invite goijjé, añára no zani hoilám, hámaka za foijjé. Toi añára ehón góliyóre saiyum selun gán ki rohom design goijjé. E selunor mazé góli sailé mone hoó de endilla selun ekkán eçé nái, yián ekkán Dháka cóorór ekkán selun. Kintu keén ekkán cúndor selun boói giyói Kutufalongor mazé. Ei selun yiánor mazé beggún asé. Face wash óite, hair cut, beard cut, duangán bicí thánda, ar duanor mazé fenor tuáñró AC bicí lagaiyé. Ei duanor mazé hair color asé de bóle 37 dhoilla. Eçé ottú banaror mazé zennó lombor dahá zar, íba óilde e selunor malikor lombor. E selunor mazé aitó sódde óile lombor ín loiyóre kontek gorí aái faribá. Ibá hon, ibá Cák Kamal bái niki? Tui kiyá bái aijja añáre Kutufalong? Tuáñra Kutufalongor mazé endilla duan asé de bái, añí honóttu honi hári. Kiyá? Toi edin hattú saimottu fúni de. Toi eçé bóle ki Baccá Hair Cut selun ekkán asé. Toi mani yián eriya. Há. Yiánor mazé endilla sára sul haça. Mani bala háli eddo nái. Mani eçé Kutufalong tuáñra eddo faiyum né honi hári. Toi mani eçé beggún gorí fari. Mani añára zará Rohingya ókkol asé, tará sul tano. Sul tani fare, ar hair cut, mani hair color ó asé. Ze zedilla mone hoó zedilla color gorí faribá. Ar tuáñr face ó sáf gorí faribá. Toi tuñí eçé ki sul color goittó aiccó né, niki face wash goittó aiccó de? Na, na, añí sára sul haça din de za, beci sára, eçé sul haçi din. Toi yián de Kutufalong ela Sarfator elaka, tuñí zano. Eçé mani sul color goríbo de yián ki bóli hoilé, elek cóbuj tara zen color goré, yá tuáñra hora hora ki color asé, toi location óiye de.